Ratu Dwaga. Punika sampun sane ngrupake sikian titiang. Puniki sampun penandosane Ratu Dwaga. Cokori Dewa nenten agingin sapun api manah titiang. Sapun api tegas atur titiang ringlinge Cokori Dewa. Wenten ang putusan. Wenten ang bawas sarang reraman titiang. Nemangken ngantos rauhen mriki kepuri tangkir. Cokori Dewa nenten wenten ang bawas. Sapun api uktene kayun Cokori Dewa ring sikian titiang. Janten ang sane mangken Ratu Dwaga. Titiang lungker ledang Cokori Dewa. Mangnane mejanen legak titiang iriki. Kene ne bagus omah iki. Kai tuwa anggon ibu nanang bin medewek muani. Ulah kai nepukin kebagusane apa ben nyai. Awak luh nu bahjak sing taen ngecapin rasa nak muani. Nyandak buduh paling kalau kai metakon ken ibu nah. Denu gahang nanang ibu belok nanang ibu nisto lacur lekat di tengah alas. Beburon aja kai meroban aja kai mepisah ke. Melat kai nawang perah nake dipuri. Kai nawang perah nak merabi mesomah. Sing lebihan ken tetelu pejalan yang dempukin kai tua. Pocol kai nyagya kepuri mekita ngalih sikut. Rasang kai sing bino perah nake dipuri. Teken sesanan bapo ngajak satu izin ahlas. Selamun makita mesomah. Elah merasa ajine nanang yo nengelah pianake. Ide panak timbale mepadek nake ketah nyambah. Lamun bos nisto nengelah panake rasa sing patut swakain. Ada pejalan nak ngerorot nak nganten memaling nake nyambah. Ne kaping telu ada nak sing ngelah panak, sing ngelah oko muani. Ada kebaos nyentana nyeburin. Metakon kai ken iba. Ken pajalane nentasin nyai adane. Lamun makita nganten memaling. Deui ngetana nyangkuten panak pisago pando kai tuwa kebere-bere paling. Sedih kai kelangan panak. Pisagone kenal nyangkutin panak kai pisago. Yen kai nisto jelek tepukino kenanake. Ibu ada panyoh kai satmako. Ya kengken nuno nanane nisto jelek. Dadi panak kai ne kaluang nyangkutin. Dobas nunggo sane bapo jelemu alas. Yen kemenusan bapo sing bina kenake mentik dipuri panginan wang. Bapo, pertama gelah sangat ngide kepelihan. Gelah subuh merasa tekin paukudan. Mula pelih gelah melaksana. Bani gelah melaibang pianak bapo ni bukeluh tunjung tanpa ora. Sebinaning di sejeroning puri pejarakan. Mirip di sejeroning pejalan. Bapo subening horde. Gelah tua rejo truna bapo. Gelah subuh tua. Walau tambang ni gelah dot bapo pang presiden awang. Selawas pertemuan gelah ngajak yayu. Gelah tua retain ngelaksanin apa badan orok rasmen. Gelah nusuklah bapo. Cokori Dewa menang kalah. Titiang nenten nunasang punika. Wau sapunika Cokori Dewa mikayunin titiang. Mangdo wenten utusan tedun kepono titiang nawagang. Tan suwawa kautaman utusan kedeuring kenisan titiang. Tika huwek titiang nenten medrebe angen titiang ngebatin utusan Kodewa rauh kepondok titiang. Napi malih Cokori Dewa sumeneo mikayunin. Titiang pacang nunas ngajak pianak titiang budal ke pondok nentan. Sampun rusak bebawa sidedane pianak titiang luh bajang rangkong ring pitung raine ical saking jumah nutuk nak lanangkan di Cokori Dewa.
Mangkin jantan nang kayune karangen Cokri Dewa napi pianak di tiang ring puri. Nah wagang pagaten sampunang nilat pemargan Raja Dewata lelangit Cokri Dewa ketah nake ring puri. Rabi nang kalih dasa amang-amang nang 15 astra meberarakat. Tan bina Cokri Dewa mekeni sunga ring sapun api lepet cokor duwe pacang nyak-nyak sunga pekadin Cokri Dewa. Pacang angin ko dewa amang-amang pianak di dia. Kini san bapo. Bedah penggelang ayun kengken atur bapo nih. Nah jadi pangsing kamang pianak bapo ada di Puri. Kengken perjalanan gelah nih subel lewat. Pertemuan gelah ngajak iya ayu. Pianak iya paman agung. Pang presiden sah kinucak gelah merapian. Pangsing kasih nanggah cuntake. Upakara pabia kalau pindah ke dasar. Pertemuan gelah ngajak iya. Subuh laksanen gelah. Saya ngada binane tekin pianak bapak lu kunjung. Pang presiden masih gelah kenucap sah. Nyuang pianak bapak pindah ke somah gelah. Nejani upakara pabia kala pawidi binana yang belum sanang patut lakar laksanen gelah. Yen prade bapak mirip sangat sang saya. Sengugu kengken raos gelah ngiriolas. Legan kena bapak ni dia gelah. Antosan jebos dini. Tedung jagat puri kaure penel mul sanang patut lakar tedung gelah androsang ko. Androsang lo. Kape ngajang di tiang matur sisip ngelungsur pangampura banget duning di tiang para sangga nangkil kepuri nenten nunas wekasan ari nenten nyantos kuare nukrahan Cokri Dewa yen menawi Cokri Dewa salit arsa nitah pengabih dewe ngeni kain madam meng dewek di tiang menawi padot sapunika pemutus pikayun Cokri Dewa doning mikayunen di tiang para sangga walu ya di tiang ngelebonin puri duwe Ratu Dwagung sekewatan kowe aktian nenten wenten mana di tiang purun napi malih dewek di tiang rumah selawat di tiang tan purun ring Cokri Dewa sane banget manahin di tiang doning wenten penyeroane kegantulan di tiang ngerayang nangkil ngiring idoyana ring Cokri Dewa di tiang nunas menawi sampun pulih nyikiang pikayun rada pemutus kairingan to idoyana pacang sapun api pikayun kedewa ring penyeroane pianak idiana merasa tes kuping gelap mireng ngatur paman saking gumanti tetuwian medarsana pesan paman saking walau tambengan bepejami dengan paman sangat salah tampi pamekas gelas ngideh pesan kepelihan kapini paman kian kerana kedo dong subuh lantas gelah tua tuna dari pejalan di bepejami sawire kedadak saun kedadak sari ya badi kuping nah selanturnya nih gelah ngidi kang pesan kepelihannya yai jeneng bagus Gusten paman pianak sotaning ya anak teruna ya dia sun subuh ada bulangkap nyanyi bidak yang keken kaden kenak tuah ngisinin kena ke demen doge liu subuh gelah mapitutur ane patut tadi yang une mendegara krama paman sake wala langah-langah bener-bener nah paman de yen wala ngati buin yen gelah nyeneng ratu dini gumanti patut ane tukin ya dia stun paman mentik lekat di Jawa dan yen tambengan upacara pawiwahan ne patut ne sayangan lah kengken seurah hari pejalan anak nganten anak mawiwaha kita ugi nyelakar laksana yang gelap marap pekan anak pamanen ini Tanjung lah cutat dengan gelah orangnya dicubak yang meletang paman sakaning susrusut tulus tumus kena gelah lakan ngidih di Tanjung Wangon gelah mantu lah sergap saka witi widana paman sawira hile-hile nyang kepang pianak yang tan kesahayain ban widi widana ngawe kasmale pangda sengare gumine paman patut gelah ngamel weten
kadi marta sanjiwani lungsur di tiang runtuh wacanan Cokri Dewa sakewanten sampun salin arsa rumasa tangkil di tiang waluyen nungu kang angso kang ngaturang pianak di tiang Mangno Cokri Dewa arsa lugro nganggenipun mantu Mangno becik pemargin kemenusanipun mendewek adi jatmu lugro di tiang kadua wanten ipun jatmo tamat jatmo gunung sapunapi inargamayang titiang kadiwit taru aturang titiang kantun punan kepuri ledang Cokri Dewa ngardinin arse pacang mekardi togok mekardi arce ledang Cokri Dewa reng wanah pungkuran Cokri Dewa ngaulayangipun lungsur di tiang banget sampunang bakte keperantanan anggena meratangan bija yang malih ke pondok di tiang saya ke bacang nyayut ke kawan anak di tiang Yen paman ngane yang sat makhluk kayu dumadak aturan paman ini apangnya cara kayu cenana ya diastun ya kebesan abetik bidui ke berorokan abetik sakewala bon nyane miyik tadi ngawe rakayu di dipuri setatu dan dibungan kenah bukan besah Cokri Dewa jalan jadi saya gak malu buku aji lanti jakar nah tayang ini tata cara pawiwakan cendernya ngajak yang minum nah lah malu hitungan ini jadi kita paman jalan malu kepuri pang ada saksi di sekala kan kedo pemutus itu bapo sing bani bang do kebos bapo megat sih nak lu demen bani nyalane nak lu ayu suma nah kalau ada pebesan bapo murto bapo mati ben bidan pantas delokin baken bapo yen do gitu do pesan yen pepes delokin bapo bang do salah sengo salin arso pedo ido dane mirip bapo kal sadio beno meduwe mantu ido duaku mirip metalang loh nelukin bapo pangdo ada mau sang bapo nyelat ngadep panak ngeduk daging purine bilang loh mulih nelukin bapo ngabe gak do mumpung loh bani nyalanin berat ingan alo ayu sadio latur nak merapi mesomah Pragat acepok yen dadi ban bapo mesomah acepok yen sing metinggal atmo uli dewek lo dosan yen biyakan apa ben bani persango ken ligih suk semetiang ningahang pitutur bapo ne kewala tiang mapengidehan kapening bapo tiadi aston dini yen dipuri tiang aturang ayah tadi rabi kone adani tiang mengideh tiang kapening bapo dan yen bapongsap mepianak marak kapening tiang po sing nyandang ingat amin tiang dini po yen mau panak amun apa jelek panak bapo nak bapo melah sing ngidang bapo pekat mepanak yen nak merabi mesomah bisa nakis apihan kalau yen dadi ban bapo sok kayang-kayang ayah kini bapo sing luang asan mekelut ini merawas kengken bisaman dengan lingsir acin gelah mulut tu ne mulut sanang patut lakar kelaksanen nah yang tegarang dipuri malu nungas miring nak lingsir udah subening ngamare kengken bisaman ida nak lingsir ne mula pinaka tedung jagat puri kauripane apang sing kasih nanggah cunta ke pertemuan gelah ngajak aku dan lo perkara pebiakala pewidi-widana ne mula sandang patut lakar kelaksanen ibapo maman tumen dini dipuri sing tawang kengkene ngahengohe pang sing congah rumah sebangayane lo nungosin bapo malumu depang gelah jena dapan perjana pang perjanian ada ngatur ayah kepuri Ratu Dua Agung risampone wenten pawacanan ajen palungo Cokri Dewa kadi sapunika wawu dados galang manah titiang
Sios ring palung Joko Dewa suwejo pacang angen titiang rabi. Nalari dayaji. Suwejo kayu nidone pacang pangen titiang mantu mekadi mantu. Banget pinunas titiang. Druenang pisan ini ketametan titiang. Yang ben matur gitu. Yen sing dadi pungelan ya Bapak lakar mawali kepedukan wekasan ada galah. Kalau itu jalan. Cumin nalin Bapak lah. Puri malu. Piring dah. Sapun api titiang puniki. Dados basang titiang senap pisan Gusti Ayu. Senap-senap. Aduh. Gusti Ayu, Mual-mual. Pusing-pusing. sirah titiang sakit. Sakit sirah. Pusing-pusing. Tujuh keliling. Sapun api titiang puniki. Idam badane lo ngidam lo. Titiang puniki. Bener. Apa lo dang lo yang alia. Yang enak. Aduh. Gusti Ayu, Apa? titiang dotring asam-asam. Sama-sama. Ini. Sapun api ini. Yang mareman, yang mereren di bencingah. Ada dagang rujak. Kalau nak uke yang nah. Puniki sane baktan Gusti Ayu bisa. Rujak po. Gusti Ayu, Hah? sedang becek ke pisang. Aduh, titiang muli tuni dotring rujak. Man? Ne mangken yenen Gusti Ayu leda. Mang Leica senda basang titiang. Niki jatuna sakidek nih. Wah, calep nih, Bang. Sing dak di calep-calep, awak mari pengantenan. Apa buen sosial ngajak tiang. Mekeja nak ke demen, mekeja nak ke gedak, enak kena yang lengkok ada lesarnya. Nyale kayak gitu. Tan ya ijen Gusti Ayu. Titiang pacang rumah sering bencingan. Do kamu. Bang yang ben dalam yang. Aduh. Bedek-bedek na pang sing mising na. Titiang akidek ke manten. Nah yang kelapa nama abonya. Gusti Ayu, Ah, dong ngiring. aing mau kan. Puniki rujak Rujak. Di Jeman. Gusti Ayu saning ijen. Madun. Yayu di Je. Puniki Yuk. Kene, ngudiang di tu. Nas legera tuh. Jadi mangket boleh doman tuh. Doman apa? Cara nak bodoh. Saja yung mang ya ilo rujak. Inge, nak ipun nage bang, tiang. Bona. Pangken nebe. Paras sarpenanya. Saling asa, saling asu. Anganing kadi sepit deh. Suweje kawine di bagiannya bareng-bareng nyak nyepit be, nyepit ulam. Nyenawang, rewo binede mesanding. Suka du kita mulutan si deben masak. Juang di binyul pas wejan kawin. Yen prade nyepit api prade. Endah dipen pang bareng-bareng masingin. Inge, mangken dan sara ledang kayun cokori dewa. Mau ikan-ikanan ngadoang sepit. Yen adel cokori dewa ngadoang sepit. Sepisan margiang cokori dewa. Yen cokori dewa ngalap aneh nyalanang sepit. Bisa pun aneh sepit deh. Kadang-kadang cokori dewa bisa ketik yang ngebanapi. Muna ya misi-misi dua natur ya. Yen ya kapak-kapak kadung kawang. Namanya malu. Di zaman rujak. Wau yang bencingnya. Aku senang rujak. Sarus yang nawang duen. Pipidan dugas kelahalin. Amun apa jeliun ungani yunane. Kuala bada rujak. Jag ilang janem kajang to. Ampunan ani karsa dan dados nge. Dijeng aleh. Dados. Bang yang sampun Dados. Ini bos tiang hari anak rujak. Nge kadang di taman akeh enten pom. Sedang membuah. Ampunan nikot dan dados nge. Sing glamalin. Ngebut-ngebut nak ngidam dan dados. sampun api. Cokor Dewa Arso ring rujak puniki. Dewa ratu boleh. Monggo. Ay ingat ang ulipidan. Dan aling 1000 gelang ada yang surat.
sing kaen kini rasane tuh. Bagong. Yenin cokor dewasa, durusang cokor dewa ngeyonang dulu. Male bos usurane Madak je, Ah, Titi. melarapan rujak, Hari anak male bos ne tuh. banget dekin madune, putra mau tamak mijilan. Bagong. Becik Teman, deh. jalan bareng. Durusang cokor dewa rainang. Becik Bagong. lang ya. Tan perah ya. Dewa ratu. Becik. Sampunan lasang ge. Manian dan padi ada tujuan beli rujak ben. Senganan ngurin len-len. Ayo Rena. Ni mangkin titi yang lunas kidek ge. Dudu agung. Sapu napi. Sapu napi paling Sing lak sing geger. Dadas mendiang. Dudu agung. Keken unuknya gustir nyai dan dikene. Apa mirip bakat ajeng ya? Nyai dogen ngajak uling tuni. Ratu dua agung lingse. Yuk titi tiang saning irengi doyana ratu dua agung. Sake wanten sapuniki neke. Mangda cokor dewa pawikan. Newawu. Dane Gusti Ayu mapai cerujak reng sikian titiang. Durung boleh lunas titiang. Rare sida dua agung putra saning arsaya. Wawu kerayu nang rujak kepunika. Ida dua agung putra dan eleng reng anggo ratu dua agung. Nah, yang kita sinar serupan gelap. Mau jaga di dua putra. Titiang mau pamit. Nisi jadalen. Sinah pengekan-ekan yo yakung. Iya namun to sat maka meparo bukti. Bang kawi bawan, bawang kawi buhan. Kene hang uneng wales. Sat maka wubuh ingon-ingon anekala. Sat maka wubuhin majan. Ya dia sud bak-bak bungut ne. Di kaning kala masa sinah hilakan balik. Yen sing berasa tekan kadang kedat ne sing lega.